Raajartassiissutinik appaanissamut Pinngortitaleriffimmiit siunnersuineq raajarnianut aningaasarsiornermut suliffeqartitsinermullu kingunerlussinnaasoq Sulisitsisut aamma KNAPK isumaqarput. Appaaneq taamatut sakkortutigissappat kingunerluttussaavoq. Det vil få nogle konsekvenser. Nunatsinni isertitaqarnermut sulisoqarnermullu tunngasunik kingunerlussinnaassaaq. Qulequtarisatsinnut tunngasumik aallarniuteqassaagut. Pingasunngorneruvoq septembarip 27-at, Qanorooq, isiginnaarluarisi. Nunatta kitaani raajartassiissutinut Pinngortitaleriffiup aappaagumut siunnersuutaat ukioq mannamut sanilliullugu ikinnerupput. Raajartassiissutinik siunnersuinermi aatsaat siullerpaamik ukiuni tallimani kingullerni 100.000 tonsi ataanneqarpoq. Aappaagumut raajartassiissutissanut siunnersuutit ukioq mannamut naleqqiullugit 15.000 tonsinik ikinnerupput. Tassa aappaagu 2024-mi raajartassiissutissatut siunnersuutigineqartut 95.000 tonsiullutik. Pinngortitaleriffik tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Pinngortitaleriffiup 2024-mut raajartassiissutissatut siunnersuutai Naalakkersuisunut tunniunneqareerput, raajammi tonsit qassit nunatsinni pisassiissutaassanersut Naalakkersuisut aalajangertussaammassuk. Pinngortitaleriffimmiit raajartassiissutissanut Naalakkersuisut 2018-imiit siunnersuutaasartut 110.000 tonsit missaaniittuarsimapput malinneqartarlutillu. Aatsaallu siullermeerlutik ukiuni taakkunani 100.000 tonsi ataanneqarpoq. Det skyldes, at vi kan se, Raajaqassutsip aalakkaakkannernera pissutaavoq. Raajaqassuserli kinguariaateqarsimavoq. Kitaata avataani pisarineqartut ukiuni arlalinni ikileriaateqarsimasut takusinnaavarput, soorlu aamma raajatortunik saarulleqarnerusimasoq ilanngullugu takusinnaagipput. Kitaata avataani kilisaatit juulip naanissaata tungaanut kitaata sikorsuinik ajornartorsiortitaasarsimapput. Sikorsuit Pinngortitaleriffiup kilisalluni misissuineranut aamma ajoqutaasimaqaat, sumiiffiillu ilaanni 2023-mi misissuisoqarsinnaasimanani. Paasissutissat raajaqassutsimut tunngasut sumiiffiit ilaanni amigaataanerisa kingunerisaanik ukiuni kingullerni tallimani siunnersuinerit agguaqatigiissinneqarneri siunnersuinissamut atorneqarsimapput. Så samlet set, Ataatsimut isigalugu 2024-mi 95.000 tonsit aalisarneqarsinnaanerannik naliliivugut, kisianni siunnersuinerput qularnarsinnaavoq. Hæftet med noget usikkerhed. Taakku saniatigut Tunumi raajartassat 2024-mi 2.500 tonsit siunnersuutigineqarput, ukioq mannamiit 500 tonsinit amerlanerullutik. Raajartassiissutinik 15.000 tonsinik appaanissamut Pinngortitaleriffimmiit siunnersuineq annertuvoq, raajarnianut aningaasarsiornermut suliffeqartitsinermullu kingunerlussinnaasoq Sulisitsisut aamma KNAPK isumaqarput. Pinngortitaleriffiup 2024-mi raajartassiissutissatut 95.000 tonsit Naalakkersuisunut siunnersuutigisaat saqqummeqqammerpoq. Der kan fiskes 95.000 ton. Tamannalu malinneqassappat. Det vil få nogle konsekvenser. Nunatsinni isertitaqarnermut sulisoqarnermullu tunngasunik kingunerlussinnaassaaq. Appaaneq taamatut sakkortutigissappat kingunerluttussaavoq. Raajarnianut mikinerusunut tamanna malunniunnerussasoq KNAPK isumaqarpoq. Ilaatigut aalisartut ukiut kaajallallugu pisassiissutigineqartut, sinerissap qanittua eqqarsaatigalugu amigartaramik. Raajartassallutsillu ilaatigut nungujaartarlugit. Taamaattumik apparnerini aamma taakkununnga isertitaqarnikkut inuttanullu sunniuteqassaaq imaannaanngitsoq. Raajartassiissutigineqartartut ukiut tallimat kingulliit aalaakkaasumik 110.000 tonsit 115.000 tonsillu missaanniittuartarput. Raajaqassutsimut tunngasut sumiiffiit ilaanni amigaataanerisa kingunerisaanik ukiuni kingullerni tallimani siunnersuinerit agguaqatigiissinneqarneri Pinngortitaleriffimmiit siunnersuinissamut atorneqarsimapput. Taamaattumik Pinngortitaleriffimmiit siunnersuutaasoq qularnarsinnaasoq erseqqissaatigineqarpoq. Tamannalu tunngavigalugu Siunnersuutaasut Naalakkersuisunit aappaagumut malinneqassanngitsut kattuffiit neriuutigaat ilimagalugulu. Taakkua tamakkiisumik ataatsimut inernerit aallaavigalugu qularinngilara Naalakkersuisut allaanerusumik aamma inernileqatarsinnaasut. Vi forventer jo 95.000 tonsiussasoq soorunami naatsorsuutigeqqissaanngilarput annertunerussasoqarpullu, kisianni 12,5 procentiugunartumik appariarnerussaaq. En stor administration forholdsmæssigt, ikke? Naalakkersuisut nunatta kitaani ukioq manna raajartassiissutigisaat 110.000 tonsiupput, Tunumilu raajartassiissutit 6.850 tonsiullutik. Nakorsiarnissarluunniit ulorianartutut isigileqqavara massakkut. Taama Nuummi innuttaasut naapitagut ilaat qisuariarput. Manumina Olsenimut tunngatillugu suliaq Qanoruumi ippassaq sammereerippulli. Peqqinnissaqarfimmit Dronning Ingridip napparsimavissuanit Manumina ilaqutaasalu sullinneqarsimaneri naapitatsinnit naammaginartinneqanngilaq. Manuminamut tunngatillugu suliaq Nuummi innuttaasut ilaannit annilaarutigineqarpoq. Qanorli nammineq taanna misigalugu aamma tusaannarlugu aqajanngummerneqaaq. Annilaarnaqaaq. Taamatut sullinneqarsimaneri nuanniitsorujorujorujussuuvoq. Aamma taamatut meeqqamik annaasaqarluni. Soorunami ajussaqaaq angajoqqaavilluni. Manumina Olsenip angajoqqaavisa Justine Eibep aamma Frederik Olsenip qitornartik peqqinnissaqarfimmit sullinneqarsimanera naammaginartinnagu tusagassiuutinut oqaluttuarnissartik toqqarpaat. Oqaluttuaallu innuttaasunut aalassatsitsivoq. Tutsuiginarpiarunnaarpoq imatut tatiginarfianngereertigaluni. Namminermigooq suliaritileraluaruma ilaa taamatut første eller andet døgn eqqumaffigineqartussaallunga imaattoq. Tutsuiginarfianngilaq. Ukua angajoqqaavisunut tunngatillugu meeqqamik annaasaqarnerani sullissisui taakkua nakorsaqarfimminngaanniit kusanartullaanngitsumik iliorneri soorunami kipilutunartorujussuuvoq. Eqqarsarnaqaaq assut. Nakorsat taakku suliarinnisimasut aallarpaluunnarsimaneri. Ila tamarmik saqqummiisussaagaluarput utoqqatsertoqarlunilu taamaattoqaqqinnginniassammat. Ulorianartutut isigileqqavara massakkut. Pisup kingorna peqqinnissaqarfiup sulineranut apeqqusiilersimalluni oqaloqatitta ilaat aamma oqarpoq. Nakorsiarnissarluunniit pilerinarunnaaqaaq uanga imminut eqqarsaatigissaguma aamma. Arlaatigut kukkussuteqartarneri taamatut qanilligaluttuinnarput, imaluunniit amerligaluttuinnarput taamatut nakorsiaraluartik sumillu ikiorserneqassanatik. Manumiinap angajoqqaavi peqqinnissamut naalakkersuisumut naammagittaalliuteqarsimagaluarnerisa kingorna qisuariarfigineqannginnera innuttaasunit aamma naammaginartinneqanngilaq. Oqaaseqartussaasimassagaluarpoq una saageq imaattoq eqqartorneqarnerujussuaq pillugu. Soorlu napparsimaveqarfiit peqqissaaviit tutsuiginarnerulissappata soorunalimi aamma naalakkersuisut arlaatigut iliuuseqartussaasariaqaraluarput. Akisussaaffimmi taanna aallussisinnaaneq nunatsinni innuttaasut ikeqigatta suliariumannittussamik iluamik peqarneq ajoraarmi. Inuit pisortaqarfimmuna innuttaasunut sullissinera taanna aamma pitsanngortariaqarunaaraluartoq. Isumaqarpunga utoqqatsertariaqaraluartut taakku nakorsat taarserlugit, tassami aallareersimammata taakkua suliarinnittut. Taavalu naqissusiillutik annilaangassanngitsugut nakorsiartarfimmut imaluunniit nakorsaqarfinnut tamakkununnga saaffiginninnissatsinnik. Massakkut ersivugut, ersigilerparput ilaa. Nakorsiarnissarluunniit meeqqagulluunniit nakorsiunnissaat ersinarsiuk. Tujorminarpallaaqaaq. Peqqinnissaqarfimmi pissutsit pingaartumik meeqqanut tunngasut tusagassiorfinni kingullertigut sammineqareersullu Peqqinnissaqarfimmi naammagittaalliortarfimmillu nakkutilliinermut tunngatillugu malittarisassat ukkatarineqassasut Peqqissutsimut Naalakkersuisup Agathe Fontainep kissaatigalugu tusagassiorfinnut ippassaq nalunaaruteqarpoq. Suleqatigiiffiit attuumassuteqartut ataatsimiinnissamut aggersarneqassasut suliallu tassani oqallisigineqassasut aamma nassuiaatigaa. Maskinmesterit akissarsiaat ernereernermilu sulinngiffeqartarnermi atugassarititaasut pitsanngorsaaffigineqarput. Maskinmesterit kommunini Namminersorlutillu Oqartussani atorfeqartut 30 missaanniittut nutaamik isumaqatigiissutissaat ukiuni tullerni sisamani atuutissaaq. Imarisassaalu maskinmesterit peqatigiiffiata MMF-ip aamma aningaasaqarnermut sulisoqarnermullu aqutsisoqarfiup akornanni isumaqatigiissutigineqarput. Aningaasarsiassami qaffannerisa saniatigut sulisussarsiortarnerit, sulisunik tigumminniinnarsinnaaneq, sulinngiffeqarnermi angalanissanut tapiissutaasartut kiisalu erninermut atatillugu akissarsiaqaannarlutik sulinngiffeqartarnissaat isumaqatigiissutigineqarpoq. Franskit ilaasartaataat Polarfront maani Tunumi Fyndhfjordimi motoriiaqqasoq Islandip sinerissamik nakkutilliissutaata sapaatip akunnerani kingullermi ikiortariaqarsimavaa. Polarfront Fyndhfjordimiitsilluni Ittoqqortoormiit qanitaaniittumiitsilluni ikiortariaqalerluni sapaatip akunnera kingulleq kalerrisaarivoq. Islandillu sinerissamik nakkutilliissutaata akivaa. Taama Islandimiut sinerissamik nakkutilliisoqarfia Facebookimi quppernerminni allapput. Islandip sinerissamik nakkutilliissutaa Thor Fyndhfjordimukarluni pingasunngormat siuliani aallarpoq, ullullu marluk ingerlaareerluni franskit ilaasartaataat tikillugu. Polarfront Norgemiut silasiortut siornatigut umiarsuarisimavaat. Umiarsuaq 2018-imi allanngortiterneqarpoq. Akimanngit ilaasartaataattut inunnik 12-inik ilaasoqarsinnaasutut qulinillu inuttaqarsinnaasutut suliarineqarluni. Umiarsuaq naammassineqarami Issittup imartaani immikkuullarissumik misigisaqarniartunut umiartortitsisartutut aallartippoq. Ilaasartaat Polarfront kisarsimaarluni ikiortissaminik utaqqisoq kalusiunneqarpoq. Angallatit Islandimi Reykjavikimut ajoratik ataasinngormat apuupput. Polarfrontip ilaassui Ittoqqortoormiiliaanneqarsimasut tassanngaanniillu timmisartuunneqarlutik angerlaanneqarsimasut Issittumi sakkutooqarfiup ilisimatitsissutigaa. Royal Arctic Linep pisortaanera Verner Hammeken pisortaanertut tunuarpoq. Tamanna RAL-ip siulersuisuisa Verner Hammekenillu isumaqatigiissutigigaat umiarsuaatileqatigiiffiup siulersuisuisa ullumi ilisimatitsissutigaat. Verner Hammekenip ukiuni kingullerni arfineq-pingasuni Royal Arctic Linemi pisortaanertut atuunnerani nutarteraluni allanngortiterisoqangaatsiarpoq. Soorlu umiarsuarnik nutarterisoqarpoq. Nuummi umiarsualivik nutaaq atorneqalerpoq. Danmarkimi ingerlatat Aarhusimut nuunneqarput aaqqiissuusaanikkullu nutarterisoqarluni. Maannalu aqutsinikkut piginnaasanik nutaanik pisariaqartitsisoqalersoq Royal Arctic Linep siulersuisuini siulittaasoq Pavia Heilmann oqarpoq. Royal Arctic Linemi maanna tuniniaanermut pisortaq Niels Clemmensen pisortaanermik atorfinitsitsisoqarnissaata tungaanut pisortaanertut atuukkallassaaq. Verner Hammekenili pisortaanertut tunuaraluarluni piffissami ikaarsaarfiusumi ingerlatseqatigiiffimmut ikiuutissasoq Royal Arctic Linep siulersuisui ilanngullugu allapput. Amerikami biililiorfissuarni sulisut 13.000-it septembarip 14-ianili suliumajunnaaqqanerat politikerit qineqqusaarnerminni atorluarpaat. Præsidentimi Joe Biden Michiganimut tikeraarpoq suliumajunnaartullu naapillugit. Heard me say many times, Wall Street didn't build the country, the middle class built it. Qasseriarlunga oqarnikuuvunga nunap sanarfineqarnera Wall Streetimeersut suliarinngikkaat, akunnattumik isertitalli taakkuupput nunap sanarfineqarnerani suliaqartut, sulinermiguna inuussutissarsiutillit kattuffiisa suliaat. Taama ingerlaannassaaq, sulinersilu akilerneqartariaqarpoq, aningaasarsiasilu ullumikkorniit qaffasinnerusariaqarput. Amerikami suliumajunnaartoqaraangat præsidentit akuliutikkajunneq ajorput. Naallu præsidentimut qinersinissamut suli ukioq ataaseq sinneqaraluartoq suliumajunnaarneq qineqqusaalereernermut atorneqartoq USA-mi tusagassiortoq Anne Alling DR-imut oqarpoq. Sulisartukkormiummi Bidenimut præsidentiusimasumullu Trumpimut aamma qineqqusaalereersimasumut qinersisitut pingaaruteqarput. Filminik allanillu nangeqattaartulianik nuannarisallit nuannaajallaatissaqarput. Hollywoodimimi filminik nangeqattaartulianillu manuskriptiliortartut maajip aappaanili suliumajunnaareerlutik isumaqatigiissuteqarput. Manuskriptiliortartut peqatigiiffiat Writers Guild of America, WGA, filmiliortarfinnik aningaasarsiat atugassarititaasullu pillugit isumaqatigiissuteqarallarpoq. Manuskriptiliortartut ulluni 146-ni suliumajunnaarnerat nangeqattaartuliat soorlu The Last of Us-ip aamma Stranger Things-ip saqqummernissaasa kinguaattoorneranik ilaatigut kinguneqarnikuuvoq. Suiaassutsikkut sumut sammiveqarneri tunngavigalugu sulisitsisunnit ullumi assigiinngisinneqaratarsinnaavutit. Naalakkersuisulli taama pisoqarsinnaajunnaarsikkusuppaat. Naligiissitaanissarmi assigiinngisitsinnginnissarlu pillugit siullermeerlutik inatsiseqalernissaa Inatsisartuni ullumi oqallisigineqaqqaarpoq. Balance. Nunatsinni LGBT plusimut tunngatillugu peqatigiiffimmeersut Greenland Plusimeersut isumalluarput. Vores medlemmer er grundlæggende glade for. Ilaasortatta nuannaarutigiinnarpaat avatangiisitsinninngaanniit minnerpaamilluunniit allannguiniartoqarnera. LGBT plusimummi tunngatillugu allannguutinik takussaasoqanngingajavinnikuuvoq uagut suiaaqatitsinnoortuusugut katissinnaanerput inerteqqutaajunnaarmalli. Peqatigiiffik Greenland Plus tassaavoq Danmarkimi LGBT plusimik suliniut assigalugu nunatsinni LGBT plusitut inuusut pitsaanerusumik atugassaqalernissaannik suliaqartoq. Ilaasortallu assigiinngisitsinermut tunngatillugu misigisartagaat sakkortusinnaasartut siulersuisunut ilaasortaq oqaluttuarpoq. Det er jo mobning. Altså. Piumatinngittoqarnerusarpoq soorlu nuanninngitsunik oqaaseqarfigineqartarnerit aamma avatangiisini ataatsimoorfiusuninngaanniit suliffeqarfinniilluunniit ajattorneqarnerit assigisaallu ingammik suiaassuseqatigiinnermut tunngagaangata imaluunniit suiaassusermut kinaassutsit nalinginnaasuniit allaanerugaangata. Takanna. Qujanaq. Assigiinngisitsinermut inatsisissatut siunnersuut naligiissitaanermut naalakkersuisumit Naaja Nathanielsenimit siunnersuutigineqarpoq. Ja, det er jo sådan, at landets borgere i dag ikke Nunatsinni innuttaasut immikkoortitaatillugit ullumi tamakkiisumik inatsisitigut illersugaanngillat. Tamannalu sivisuumik uparuarneqaatigisimavarput, ilaatigut inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinnit. Inunnik immikkoortitsinerit assigiinngitsut 18-it inatsisissatut siunnersuummi akiorniarneqassapput. Suiaassuseq, suiaassutsikkut kinaassuseq, suiaassutsikkut ilisarnaatit aamma naartuneq pissutigalugit immikkoortitsinerit akiorniarneqartussanut ilaapput. Immikkoortullumi amerlasut Naaja H. Nathanielsenip nassuerutigaa. Kisianni inuiaqatigiit tamarmiusut eqqarsaatigissagaanni taakkuunissaat pisariaqarnerarpaa. Men vi lever i 2023. 2023-mi inuuvugut. Ullutsinni equmaffigisatta ilagilersimavaat suiaassuseq innarluuteqarnerlu kisimik assigiinngisitsissutaasarnerat. Ullutsinnimi najunneqanngilaq suiaassuseq aamma kinguaassiuutitigut sumut sammiveqarneq sorpassuusinnaasut. Inatsimmi inuttut pisinnaatitaaffittut taakkartukkat amerlaqaat, kisianniuna tamarmik ilaanissaat eqqortuliornertut isigisariaqartoq. Suiaassuseq ilaatigut tunngavigalugu pimmatiginnittartut namminneerlutik pimmatiginninnginnerminni eqqarsarluaqqaalaartarnissaannut inatsisissatut siunnersuutigineqartoq aqqutissiuussisinnaassasoq Sofus Fingerhovedip neriuutigaa. Og lige huske på, at Aammalu eqqaamassagaat ilumut ajunngitsuunngitsoq, inuiaqatigiinnillu akuersaarneqanngitsoq. Tamakkuupput assigiinngisitsinermut inatsisissami torraagisakka. Oqaatigeqqillugu kikkunnilluunniit assigiinngisitsineq akuersaanngikkippput. Det er jo i virkeligheden mobning baseret på noget, som folk ikke kan kontrollere. Inatsisissap saniatigut inatsisip unioqqutinneqarnera pillugu naammagittaalliutinik suliarinnittartussamik pilersitsinissamik Naalakkersuisut siunnersuuteqarput. Naligiissitaanermut aalajangiisartut tassaassapput inatsisinik assigiinngisitsisunut sammivilinnik ilisimannittut taakkuussallutillu illit suliassanngortitannik naliliisussat. Aamma illit pineqarsimanerit ilumut assigiinngisitsinngitsoornissamik inatsimmik unioqqutitsinertut isigineqarsinnaanersoq nalilissavaat, taamaattoqarsimappallu taarsiivigineqarsinnaanersutit naliliiffigissallugu. Taamaalilluta Qanoruummit nutaarsiassat tamaanga naavagut. Silassamik ilimasarut takutinneqareeriarpat taalliortutut erinniortutullu ilisimaneqartoq Tønnes Anguteraq Kreutzmann oqaloqatigineqartoq aallakaatinneqassaaq. Ilaatigut erinarsoqatigeeqarnermut tunngasut taavalu oqaluffimmi pattattuunermut tunngasut sammissallugit. Isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.